Neke atu i te 5,000 kaiwhakangau kararehe ka whakawhāiti atu ki Taupō-nui-ā-Tia hei ēnei rangi whakatā nei mō te hui ā-tau e kīia nei ko SICA. Koia te hui nui rawa o tōna momo puta noa i te motu, ā, ka tae mai te tini o te ao whānui ki te mātakitaki i ōna whakamīharotanga. Hei tā Tāmati Rimene Sproat, kei te whakamahi tētahi kapa haka o te rohe i te hui nei hei kaupapa kohi pūtea mā rātou kia whakawhiti atu ai rātou ki tāwāhi. Ko Te Āwhiorangi e ngunguru nei. Ā, e kī ana ko, ko Te Arawa ki te whenua whai titiri anō ki te rangi, i tēnei whenua, Tūwharetoa maranga rā, kia tūpato rā. E whakangungu ana te kapa o Te Kāreti o Taupō-nui-a-Tia mō tā rātou tū ki te whakaaturanga Seeker hei apopo. He kaupapa kohi pūtea mō tā rātou haerenga ki Hawaii. Koirā i a mātou o Tūwharetoa ka haere ki reira i ngā moutere o Hawaii kia whakawhanaunga, kia whai ake nei ngā whakapapa o Porinīhia kē, me ngā tikanga o tērā iwi kia kōrero ai i roto i te reo Māori, i roto i te reo o Hawaii, Me ngā rerekētanga i waenganui i a tātou. Ki te whakanui i te reo Māori i reira, i Hawaii, kia taea rātou ki te mōhio ngā āhuatanga o Tūwharetoa me tēnei kapa. He haerenga whakahirahira tēnei mō te kapa nei, ko ētahi o ngā tamariki kāre anō kia puta atu i te motu, ko ētahi kāore anō kia puta atu i te rohe nei. He uaua ki te kohi moni, nō reira he karanga tēnei ki ngā whānau kia Tae ki te tautoko mātou i runga i tō mātou haerenga. Ko tēnei mahi kia whakatūwhera ai tērā kuaha i te ao māramatanga. Ki tāku anō, ko Porinīhia te wāhi ātaahua nui rawa atu mō rātou haere. Ka tū te kapa hei āpōpō ki te whakaaturanga Sika, Me te tūmanako ia ka tū anō te kapa ki Hawaii hei te marama e tū mai nei. Tāmati Rīmene Sproat, Te Karere.